Góðan daginn og velkomin í Silfrið. Við fáum hér síðar í þættinum Jón Gunnarsson, samgönguráðherra, til að fara yfir þann málaflokk með okkur. Og svo ætlum við að fá til okkar Lilju Karlsdóttur sem að er sérfræðingur í samgöngumálum, samgönguverkfræðingur, og við ætlum að tala aðalega rafknúna bíla og þá byltingu sem að ég menn segja sig framöndan þegar bílarnir fara að keyra sjálfir göturnar og verða kannski mörguleiti hagkvæmari. En hvað þýðir þetta fyrir hinn almenna borgara, hvað þýðir þetta fyrir borginar? Þetta er eitt af þessum stóru framtíðarmálum sem við erum að rýna í þessa dagana. En við byrjum hérna á vettvangi dagsins með Jóni Trausta Reynissyni, ritstjóra Stundarinnar, Heiðu Kristínu Helgadóttur. Ég veit ekki alveg hvað þú starfa núna. Nei, þetta er allt svo leyndardómsfullt, ég er ekki að láta þetta uppi. En ég er framkvæmdastjóri í mínu eigin fyrirtæki. Í þínu eigin fyrirtæki. Eirík Bergmann Einarsson, stjórnmálafræðingur, og Björn Ingi Hrafnsson, fjölmiðlamaður. Við ætlum að fara yfir ýmis mál, alveg frá pólitíkinni eins og hún er núna yfir í Costco til dæmis, sem er málumál annað kannski í þessari viku. Björn Ingi, en sko, alþingi er að enda, það er þessi pólitíski vetur er að enda, og maður spyr sig stöðuna almennt, ríkisstjórnin, það er ákveðið svona ósamlindi, en manni finnst kannski aðalega að það séu þessi litlu flokkar við erum svona Björn Framtíð sem eigi svolítið erfitt uppdráttar innan stjórnarinnar. Ja, það er mjög sérstök staða að mörgu leiti. Ríkisstjórnin tók við yfir mjög óvenjulegar aðstæður eins og allir vita, og í stjórnarkreppu, það sem eiginlega sú niðurstaða var fyrir valinu sem kannski fæstir höfðu svona vonast eftir, meðal annars mjög margir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem hafa gengið sali þinghússins æ síðan og lýsti yfir mikilli óhamingju sinni með ríkisstjórnarsamstarfi. Þeir bara gera það, það er mjög óvenjulegt. Og hún hefur glímt við mótbyr í skoðanakönnunum, en fer engu að síður sínu fram, ekki síst út af því að stjórnarandstaðan er líka mjög ósamlynd. Það er ekki að halda því fram með nokkrum rökum að stjórnarandstaðan sé tilbúin til þess að morgun að mynda ríkisstjórn gegn eða nýjan meirihluta. Það er bara ekki þannig. Framsókn er í miklum átökum. Píratar, þingflokksformaður var þar að segja af sér um daginn út af ágreiningi. Og Samfylkingin er ennþá að jafna sig eftir mjög mikið áfall og þannig mætti áfram telja. En það er áhugavert sem þú segir um þessa tvo samstarfsflokka Sjálfstæðisflokksins. Sjálfstæðisflokkurinn er nú að mælast núna með fylgi sem í rauninni í sögulegu samhengi mjög lítið fyrir hann. En hann ber samt höfuð og herðar yfir alla aðra flokka. Af því að þeir virðast allir vera í einhvern veginn innri ágreiningi, og Björt Framtíð og Viðreist sem að mynda þessa ríkisstjórn glíma við það sem ýmsir samstarfsflokkar Sjálfstæðisflokksins áður hafa glímt við, bæði Alþýðuflokkum í Jón Baldvinum sín tíma og Framsóknarflokkur undir forystu Halldórs Ásgrímssonar og síðar annarra, að vera samstarfsflokkur Sjálfstæðisflokksins og missa fylgi á meðan Sjálfstæðisflokkurinn virðist nokkurn veginn halda sínu. Við erum að taka svona skellina. Já, Robert Marshall lýsti nú einu sinni yfir þannig að vera í samstarfi við Sjálfstæðisflokkinn að þessar aðstæður væri eins og tjaldavélin á kjarnorku veri. og það er auðvitað svona skemmtileg einföldun, en einhverju síður þá er það náttúrulega alveg greinilega þannig að í fjölmiðlum núna eru menn á eftir Óttari Proppe, menn eru eftir fjármálaráðherranum Benedikt og menn eru eftir þessum hinum. En mér sýnist að forsætisráðherrann Bjarni Benedikt sem sé bara í toppmálum einhvers staðar og þau hafa ekki miklar áhyggjur. Eiríkur, hvernig lest þú þetta? Já, ég held að sé nú margt til í þessari lýsingu hjá Birni Inga. Helsti styrkleiki þessara ríkisstjórnar felst í því hversu veik stjórnarandstaðan er. Það er nú bara einfaldlega lífgjöf ríkisstjórnarinnar að það er ekki valkostur í stjórnmálum í dag að stjórnarandstaðan tæki við eins og hún er samsett núna. Og yfirleitt er það nú svona helsta ógn hverrar ríkisstjórnar að stjórnarandstaðan náði að bjóða fram á trúverðugan valkost. Það ríkir nánast borgarastyrjöld innan í Framsóknarflokknum og það eru engir kærleikar á milli hans og hinna stjórnarandstöðu flokkana. En það er ekki þar með sagt að þetta feli í sér það að þessi ríkisstjórn sé sterk. Hún er það ekki, hún er mjög veik. Og við sjáum það líka í fylgistróuninni núna undanfarið að gamli fjórflokkurinn, hann er að sækja sig veðrið á nýja leik.
Við stjórnmálafræðingar erum náttúrulega haldnir svona flokkunar áráttu. Ég byrst bara afsökunar á því fyrir fram. En hérna hinir flokkandi þrýr, sem eru þetta algjörlega mjög óvænaleg staða, fyrsta skipti í sögunni sem við erum með þrjá stjórnmálaflokka fyrir utan fjórflokkinn á landsvísu inn á Alþingi. Það hefur verið áður sama stað en þá ekki á landsvísu. En allir þessi flokkar eru núna að tapa fylgi. Bæði þeir sem að eru innan ríkisstjórnarinnar og þeir tapa mestu. Eru núna mælast við þröskuldi eða undir þröskuldi, jafnvel. Og Píratar tapa ekki miklu fylgi en tapa þó í stjórnarandstöðu. Þannig að við sjáum Það er svolítið eins og vindurinn og frumkvæðið sé úr Píratum, sko. En sko sagan kennir okkur bara einfaldlega það er ofboðslega erfitt að halda damp yfir mörg kjörtímabil fyrir þessa flokka. Maður held kannski að kerfið er einfaldlega þannig. Og maður sagði mér segja sko að hluti af Píratanum var farin að grafir yfir í sko sósíldarhreyfingu Gunnarsmára, fólki sem er alltaf að leita nýjir og svo er það alltaf hættan að það stökku alltaf nýjir og kemur alltaf sama fólkið og við sjáum það á fundinum hjá Sigmundur Davíð með Framfara félagið að þá eru svona þessi sömu andlit mætt þar líka. Heiða. Já, mér sita nú ekki alveg svona Þú ert stuðningskona ég er bara stuðningskona ákveðnar framtíðar hérna á landinu og ég held ég getum ekki alltaf verið að líta í fortíðina til þess að skýra út stöðuna sem er í gangi í dag vegna þess að staðan sem er upp í dag í stjórnmálum er bara gjörbreytt frá því 2010 þá var bara orðið svo mikla breytingar á öllu þessu kerfi og það hvernig fólk tengir við það sem er að gerast hverju sinni það er mjög svona laust í sér og það getur gerst mjög hratt að hlutinni breytist ef það er einhver þörf fyrir breytingar. Núna er bara einhvern veginn þessi ríkisstjórn í bara einhverjum verkefnum og bara í vinnu við að koma sér inn í alls konar mál og svona halda áfram og það að fólk sé eitthvað ósammála í þessum hópum finnst mér bara ekkert vont mál. Ég vil ekki búa í samfélagi þar sem einhver einn trónir á toppnum og segir hvernig hlutir eiga að vera og allir hinir dansa í takt. Þú verður ekki áhyggjur af því að sko sjálfstæðisflokkurinn svona sigli sinn þungasjó eða sko sína þungaskrið og hinir flokkarnir fái svo allar öldurnar. Ég held að væri bara rosa hollt fyrir alla hvort sem eru stjórnmálum eða ekki að hætta að pæla svona mikið í sjálfstæðisflokknum. Hann er bara til og hann verður til þá eða hann hættir að vera til, þá bara er hann eins og hann er, en aðrir verða bara að gera betur, og hætta fókusir svona mikið á hvað sjálfstæðisflokkurinn er að gera sitt bara vel, og þar eru tækifærin. Jón Trausti, hvernig horfir þetta við þér? Já, ég sammála því að það þarf ekki endilega að vera veikleiki fyrir lýðræði ef þeir sem eru við stjórnmálin eru ekki fullkomlega sammála. Þetta svona, einhver svona gagnrýni umræða þar inni sé heilbrigð og vinni gegn valdasamþjöppun. Hins vegar held ég að mesti styrkleiki ríkisstjórnar eða það sem heldur henni saman sé að miklu leiti veikstaða Bjartar framtíðar og Viðreisnar. Við sjáum að þessir flokkar hafa misst samkvæmt einhverju skoðanakönnunum meira en helminginn af fylginu sinni. Og sjálfstæðisflokkurinn stendur ennþá sterkur. Og ástæðan fyrir þessu er líklega einföld að sjálfstæðisflokkurinn fekk sínu fram mun meira heldur en hinni flokkarnir í stjórnarmyndunar viðræðanum. Og ég held síðan bara að sjá gríðarlega sterkan samningamann í Bjarna Benediktssyni og svona stjórnmálalega fagmennsku í sjálfstæðisflokknum sem einhvern veginn svona tók sér bara þann tíma sem að þurfti til þess að stoppa af þau stóru mál sem hinir flokkarinn tveir, Björt framtíð og Viðreisn ætluðu að koma í gegn. Og hvaða mál voru það? Og það var í fyrsta lagi erum við þeir stöðu núna að Viðreisn sem setti Evrópusambandsmálið á oddinn fyrir þessar kosningar að leifa almenningi að kjósa. Viðreisn er hreinlega búin að skuldbinda sig til þess að standa gegn slíku þingmáli framundi lok kjörtímabilsins. Og uppboðsleiðin var eitt af stærstu málunum í þessum kosningum. Viðreisn var mjög áfram að bjóða upp kvóta og Benedikt lýsti því bara skrif fyrir skrif og lýsti því hvað það var einfalt í rauninni. En það málið, þetta er ekki búið, en það málið er komið í nefnd sem er stýrt af einum höfundum kvótakerfisins, fyrirverandi sjávarútvegsráðherra og forsætisráðherra sjálfstæðisflokksins, sem er yfirlýstur andstæðingur uppboðs. Þannig að
Það er mjög eðlilegt að þessi flokka sé veikinn. Hefði ekki getað breyst í þá áratugi sem síðan eru liðnir. Og minnst þetta líka svo skrítin hugsun að þú segir einhvern veginn, þú ert að bjóðið fram sem einhver stjórnmálaflokkur og sem einhver stjórnmálamaður með einhverja skoðanir. Svo kemur á einhvern stað það sem er bara einhver svona veruleiki sem þú ert að díla við. Þú getur ekki bara keyrt áfram með það að þú ætlar inn í Evrópusambandi bara algjörlega lokaður á hvað er að gera það. Það var ekki Sjálfstæðisflokkurinn sem þurfti að gera málamiðluna í stærstu kosningamálunum. Það var Viðreisn og Björt framtíð. Og það er sko mesta hagsmunamál Bjartrar framtíðar og Viðreisnar að fara ekki í kosninga núna. Sjálfstæðisflokkurinn getur gert það og mun sko er mjög sterkur. En Björt framtíð og Viðreisn gætu hreinlega þurkast upp á þingi. Það eru tveir flokkar sem gætu farið í kosninga, labbað í kosninga og það er Sjálfstæðisflokkurinn reyndar VG líka. Já, þannig að Sjálfstæðisflokkurinn muni komast upp með margt gagnvart samstarfsflokkunum sínum núna framvegis. Ég held reyndar að það sé einn punktur sem að Jón Trausti segir sem er alveg réttur í þessu að sko og Heiða segir það er ekki hægt að ætlast til þess að þegar veruleikinn er einhver sko. Það er þannig að Sjálfstæðisflokkurinn myndaði hér á kjörtímabilinu áður ríkisstjórn með Framsóknarflokknum og varð þá að gefa eftir ákveðna hluti í Evrópusambandsmálum sem að fólkið í Viðreisn sem var þá innan Sjálfstæðisflokksins taldi eru algjör svik og þá sögðu Illugi Gunnarsson og Bjarni Benediktsson verið þetta veruleiki við náðum þess ekki fram við urðum að gefa eftir og þá sagði Benedikt og fólkið í Viðreisn sem er núna í Viðreisn og var í Sjálfstæðisflokknum heyrðu þetta er svo mikið svik að lofa það ekki hægt að una við þetta og stofnuðu sinn eigin flokk. Nú var þetta sama flokk, fólk komi bara nokkrum vikum seinna og segir, já það komin veruleiki og við náðum ekki fram, þetta er það sem fólki finnst vera svolítið íslenska pólitíkin, að þú heldur einhverju fram og segir bara að Sjálfstæðisflokknum hefði átt að keyra áfram eitthvað mál en svo náðu þeir ekki gegn. Og ég held sama með Óttar Proppe að fólki finnst að þessi mjög viðkunnilegi maður, stjórnmálamaður sem naut mjög mikils fylgis, hafi einhvern veginn lent í því að vera orðin sko bara að þú sjáum greina það sem Kári Stefánsson er að skrifa honum til höfuðs, þar sem hann er settur í ákveðið hlutverk. Ég hef mikla mætur undir Óttari til að sé mjög flottur stjórnmálamaður, en hann er sannarlega ekki í öfundsverju stöðu að þurfa að verja eitthvað sem að kannski er ákveðið á alltaf öðrum stað. En svo það sem ég skil ekki í þessu er, þú veist, eins og bara með Evrópusambands aðildina, þú veist, það hefur enginn sagt að hún sé slegin út á borðinu, þetta er alltaf bara spurning um það, þú veist, hvenær á að fara fram með eitthvað svona mál, þú veist, við erum að koma inn út úr einhverju stöðu eins og þú nefndir áðan, fyrir ári síðan, þú veist, þá var bara eitthvað ástand í þessu samfélagi, þú veist, eftir þetta Panama skjöl og annað, ári síðan erum við þó komin á einhvern stað þar sem að hlutnir eru svona, þú veist, eru sæmilega fungerandi, En við erum aldrei að fara tilbaka það sem að einhvern veginn verður bara eitthvað gefið út og allir ganga í takt. Og þú veist, ég held að fæstum langi það. Ég held að þeir hafi slegið út af borðinu Evrópusambandsmálið fram að lokum þessa kjörtímabils og í raun neutralisera þetta mál sem kosningamál í næstu kosningum er því þeir ákveða semst að beita sér gegn málinu á löggjafþinginu. Þeir hefði ekki þurft að gera það. Og Björt framtíð er í alveg hræðilega stöðu núna. Ég komin sko í einhvern veginn stríð við landlækni við Landspítalann og farið að tala að setja pólitíska stjórnir við Landspítalann til að fá til að hætta að betla peninga og þessi flokkar eru núna á vegferð sko einkareksturs í heilbrigðiskerfinu aukins einkareksturs fyrir störu í menntakerfinu maður bara svona já, hvert ætlaðir að fara en auðvitað sko er eðlilegt að þessi flokkar séu ósammála. Já, sko, við skulum fara aðeins annað, það eru borgarstjórnarkosningar á næsta ári, það er það sem að maður þarf að, og sveitarstjórnarkosningar, eitt af því sem maður þarf að fást við hér á næstu misserum. Hvað haldið því, sko, það er rosalegur ófriður í kringum pólitíkinni í Reykjavík núna og ég held að svona mörguleiti séu menn ekkert svolítið öfundsverið að því að reyna stjórna Reykjavík núna þegar allir þessi túristastreiminn og þegar húsnæðisskortur og svona, Hvað haldið þið að framtíðin beri skauti sér hérna í Reykjavík? Nú er eitt atriði sem er það að það virðist ekkert vera að flokkarnir eru ekki búin að finna sér kandidata til stjórnarandstöðuflokkarnir í borginni. Nei, ég held að sé alveg en að gríðarlegur pyrringur sko út af stefnu núverandi borgarstjórnar í skipulagsmálum og samgöngumálum. Ég held að sko Sjálfstæðisflokkurinn er nú þegar búin að svona boða nokkurn veginn hvert hann ætlar með þetta og það er þessi útkverfa uppbygging sem er gamla borgarskipulagið og það er þessar einföldu lausnir að styrkja vegakerfið í höfuðborginni svoleiðis
sem er sko stefna þvert gegn því sem hefur að gera út allan heim. Það hefur að fara til þéttingarbyggðar til að auka hagræðingu í samgöngum fyrir alla borgarna og fyrir borgina í heild og það hefur að styrkja almenningssamgöngur. En ég held að þetta verði í sölumálið. En þetta er erfitt í borg þar sem við erum ofsaleg bílaþjóð og við elskum bílana okkar og við förum öll á bílunum okkar og við förum í Costco á bílunum okkar og við förum í vinnun á bílunum okkar og það er rosalega erfitt einhvern veginn að selja Reykvíkingum þessar hugmyndir. En það fyrst ekki um meir hætta bara í miðju kafi því að þú veist það er það sem að ég til nú vera ljósa punktin í því sem byrja að gerast hérna á Íslandi í bara almennt er að við erum í fyrsta skipti að fylgja einhveru plani til langs tíma að breyta þessum hérna svona grunn kvötum í okkur sem við þurfum að gera til framtíðar. Þú munt heyra það mjög greinilega í þínu samtali við hérna samgönguverkefnin á eftir. Aha. Sem að hérna er að tala bara aðra framtíðar sýn í því hvernig við ferðumst á milli staða. Og sko varandi húsnæðiskortin, við getum ekkert verið að væla yfir húsnæðiskortin þegar við ætlum ekki að taka á því að það risti út byggingarland hérna í miðju borgarinnar. Sem að við bara getum ekki komist yfir að ákveða hvað við ætlum að gera við. Þú veist, Vatnsmýrin bara stendur hann opin en við bara hringsnúumst í kringum okkur sjálf við að reyna að taka ákvörðun um eitthvað sem er ekki svo flókið, sko. Ég held að sé samt bara þannig að aftur eins og í ríkisstjórninni í fyrsta lagi þá hefur meirihlutinn hingað til geta skákað því skjóli að minnihlutinn er ekki talið líklegur til að geta gert betur. Nei. Og þess vegna hafa menn talið að meirihlutinn væri miklu vandra, meðum ekki gleyma því að Dagur Eggertsson borgarstjóri sem hefur að mörgulegði yfirburða stöðu yfir aðra borgarfulltrúa um þessar myndir þannig samt fyrir flokk sem að þurrkaðist út á höfuðborgarsvæðinu síðustu kosningum var ótrúleg staðreynd. Þannig að hann á alveg eftir að sko fara í gegnum kosningabaráttu með bakland sem er hrikalega veikt. Hvernig ætlar hann að bjóða fram? Já, akkurat. En svo er annað, ég tel að það sé hægt að búa til hreyfingu í þessum borgarmálum sem gæti náð geysilum árangri í næstu kosningum með því að skera bara hreinlega upp herur gegn mörgu sem hefur verið sett upp í borginni. Ég meina Heiða lýsti þessu ágætlega. Það er þannig að það er búið að vera lóðaskortur hér og vinstri meirihluti í borginni hefur rekið algjör hægri stefnu í lóðamálum. Það var farin markaðsleið, það er allt boðið út, það er þeir sem að bjóða hæst sem fá lóðirnar sem gera það verkum að lóðaverðir geysilega hátt, það er ekki boðið upp á lóðir í úthverfunum, það er bara hreinlega stoppað á ákveðnum tímapunkti og eins og Heiða segir það er út af því að það er gat þarna í Vatnsmýrinni og það var tekið pólitísk ákvörðun það að taka rembihnút við ríkisstjórnina að úr því að gefið ekki eftir í Vatnsmýrinni að þá hérna, þróum við ekki ný lönd í úthverfunum. Og hugsað er ef að það hefur verið hérna, úthlutað 500 eða 1000 lóðum fyrir einu eða tveimur eða þremur árum í Úlfarsárdal. Þá væri ekki þessi bóla núna, þá væri ekki þessi skortur. Hvernig borg væri við þá með til framtíðar? Jú, en þetta er... Já, en þetta leysir ekki eitt vanda á einum tímapunkti. Já, en þú ert að setja fullt af fólki... Það sem byrti miklu meiri vanda í framtíðar. Já, en það er samt verið að setja fullt af fólki í fátæktargildru, það færi ekki húsnæði, það er húsnæði skortur, fjölskyldur finn ekki húsnæði og þá er voðalega klent að mínum að segja hugmyndafræðilega hvernig borg viljum við til framtíðar. Það er bara, er fólk á götunni. Það verður að leysa tiltekin mál og allstæðar sem hefur verið færi. Þú minnst þú verður að dramatisera þetta. Fyrst þeir hefur ekki fylgst með ástandinu í húsnæðismálum á höfuðborgarsvæðinu. Ég meina, þetta er bara svipað eins og lýsa, þú veist, ástandinu í Framsóknarflokki sem borgarastyrjöld, skilur. Þetta er já, það er talað að þessi versta ástand á húsnæðismarkaði á Íslandi í sögunni. Yes, það er það vissulega. Já, þetta er erfið staða. Ég tel ekki að það sé neitt dramatík í því. Það er skort. Það, ég meina, þú veist, myndirðu segja það, þú veist, þegar við vorum með bragga hérna og fólk í einhverjum hérna, músaskipnum sakkahúsnaði hérna árið 1900 og eitthvað, hafi verið svona betra ástand. Nei, en hvað gerðum við þá? Menn fóru í úthverfi, bjuggu til ný hverfi, þannig að allir getur búið í mannsæmandi húsnæði. En þetta getur orðið alveg hrikalega harðar kosningar. Í rauninni, meða við svona málflutningin í svona hefur verið, þá er það ekki líklegt til? Jú, það stefnir allt í það og víglínurnar hérna eru orðnataldi sérkennilegar. Það virðast engum hverfast sko fólk á reiðhjólum sem að er hérna svona helsta bitbeinið og fólk verður einhvern veginn sko mjög hérna svona hamsvöld af reiði þegar að kemur að hjólastígum. Ég sá þegar hjóli gæru, ég var mjög reiður. Já, var mjög reiður og hérna það er svona, maður sko, það er eiginlega byrst afsökunar á því að draga fram hjólið svona á orið að maður skuli taka það. Nei, það er náttúrulega raunverulega óanægjum sem kröma. En þetta er svo margar þversagnir, sko, þetta er svo margar þversagnir. Hérna, þetta er rétt sem Björn Ingi segir með, hérna,
með sko, sko húsnæðiskrísuna í borginni. Ég finn það nú bara á börnunum mínum hversu flókið það er fyrir ungt fólk að koma sér upp húsnæði og íbúði í Reykjavík og húsnæðisverðir orðið alltaf dýrt hér. En síðan má líka segja að Reykjavík hefur aldrei verið skemmtilegri og öflur og fjörur í borg heldur en akkurat núna. Ég ólst nú upp í þessari hérna, borg á annari öld og þá var ástandið í borginni nú ekki skárra heldur en það er núna. Ég mun miklu frekar vilja búa í Reykjavík í dag heldur en sko á hérna, 8. Og 9. áratunum. Þannig að það er margt. Það er margt sammála svo þversagnakennt. Já, algjörlega, en það er samt þannig að það er svo margt sem hefur þróast til betri vegar og það má gjarnan þétta byggð. En við verðum, þar sem að menn hafa farið í slíkar aðgerðir erlendis, hafa menn samt passað, sko, það sem það er talað núna, að það sé hreinlega sko, skortur. Það er skortur á íbúðum, það er skortur á lóðum, það er ótrúlega lítið í byggingu, það er margt aðfara í byggingu, en það á eftir einhver misseri í skipulagi og uppbyggingu, það er voðalega auðvelt núna að segja að það er jörna, þróa byggð, voga byggð sem kemur eftir 6 ár, 8 ár, ég meina það er ekki að leysa neitt núna. Ég get alveg tekið undir það, það er margt í þessu ferli sem að mætti ganga hraðar og við erum að fara í gegnum eitthvað kúfiðna sem er erfiður fyrir okkur, sem við erum að fylgja plani sem er mjög stíft, þú veist, og krefur okkur gerir mikla kröfur til okkar og það þýðir alveg á meðan verði þetta pínu erfitt en þannig er það bara stundum. En það er ekki bara hort fram hjá því að það er ekki svakalega góð lausn á vanda fólks sem er sannst í fjárhagsvanda og vantar húsnæði að setja upp íbúðir í úthverfum sem leiðir að sér gríðarlegan persónulegan samgöngukostnað og líklega þörf á því að eiga 2 bíla hver fjölskylda vegna þess að þetta eru yfirleitt svefnhverfi. Það sem okkur vantar eru einmitt valkostir sem eru á viðráðanlegu verði miðsvæðis sem fólk getur valið það hvort það notar mengandi og kostnaðar sem að bíla dagstaðlega eða ekki. En það er líka bara svo margfald fleira fólk í borginni núna. Ef þú tekur ferðamannafjöldan, þá er miklu fleira fólk inn í borginni sem þarf líka að sofa á nóttinni heldur en var áður. Þannig að þetta er gríðarlega mikill vandi sem að stjórnmálamennir eru að taka þá. Ég og fjölskyldan mín séum sem einu Íslendingur sem göngum til náða í hverfinu mínu. Við breiðum við sængina, það er allir vandamdir fara. Að sumuleiti Reykjavík sko fórnalam beigins árangur, sem er orðin svo hipp og kúl og hérna og komin svo sterkt í tísku að það leiðir til ákveðina vandamála líka. En hverju verða í forsvari? Menni síðan sjálfstæðisflokkur vera alveg standandi vandræði með hvernig þeir eru að stilla upp í framnýrunni. Við vitum ekki með Framsókn, mér finnst einhvernig ólíklegt að Framsókn reyni aftur með sama sömu kandidata og þannig að þetta það er mikil óvissa. Svo er náttúrulega gerir á fyrir að Viðreisn til dæmis brjóði fram í Reykjavík. Já, ég meina, þetta er alveg hérna, svona stór spurning, sérstaklega hérna, hvað þessi flokkar bæði Viðreisn og Björt Strandi gera. Ég meina, þú veist, sjálf myndi ég ekki agitera fyrir því að það væri verið að fara af stað með eitthvað nema að það væri það gott, að það væri líklegt mikill árangur. En að vera að fara á stað með eitthvað til að, þú veist, brjóta upp það sem er verið að gera vel, finnst mér mörgu leiti þó ég hafi alveg 2001 og annað. En ef það sé vera að fylgja stefnu núverandi meiri hluta sérstaklega í skipulagsmálum, finnst mér skipta gríðarlega miklu máli og ég myndi ekki vilja gera neitt sem að verði til þess að hérna, Kjartan Magnússon eða Marta Guðjóns komist í valda með sín mislægu gatnamót og úthverfabyggð. Og myndir þú til dæmis vilja að Viðreisn og BF sem eru nú svona eins og samlöku ríks og færu kannski bara saman í framboði í borginni? Ég meina, ég minnst að vera að skoða alla þessa þætti til þess að sjá bara hvað er best fyrir borgina. Á eiginu var skrifað að Borgar Þór væri kandidat fyrir sjálfstæðisflokkin? Já, sjálfstæðisflokkin er auðvitað bara að velta þessu fyrir sér. Ja. Það var farin og hefur áður verið farin, Árni Sigfússon var... Þeir alltaf að leita? Já, Halldór Halldórsson, formaður Sambands sveitarfélaga, var kallaður til á sín tíma. Það náðist ekki nægur árangur og þá er ég bara að meina það að þeir komist ekki í meirihluta þann og það sem þeir miða auðvitað við. Og það er ekkert skrítið að menn sé að velta slíku fyrir sér. Það eru þarna klárlega innan sjálfstæðisflokksins og víðar er svo skoðinu uppi að með þennan meirihluta, með þessar hugmyndafræðilega ágreining sem að eiga og ég hefur ágætlega byrst í okkar samtali. Sko, mér langar nánast að stofna flokk sko, hérna, þessar áherslur varandi það. Sko, ég held að stór hluti borgarbúa vilja alvöru samgöngur og ekki að það sé tölu niður úthverfi. 30.000 mann sem búið í Grafarvogi. Það er enginn að tala niður úthverfi. Nei, það þarf svo ekki halda áfram niður þróun. Ég stóði því sjálfur að skipuleggja Úlfarsárdalinn. Það sem er gert ráð fyrir alltaf 30.000 manna byggð. Innviðirnir eru skipulagðir, það kom raun, efnaðarsraun, en sko innviðirnir eru skipulagðir, það er þarna gert ráð fyrir flutningi knattspyrnufélagsins fram, það er allt til alls, það er ekkert mál
að skipuleggja þarna blómlega byggð og halda síðan áfram þéttingunni í miðbænum en ekki ákveða allir eigi að búa í miðbænum og útkvörðin séu síðan einhver annað slags. Við eigum hérna, sem þessi borg, hérna, bara svæði sem Reykjavíkuborg tekur er gríðarlega stórt og það er nægt pláss innan þess svæðis til þess að koma öllu fólki ágætlega fyrir. Já, þar með þetta samt að segja að breyða það. Hún talaði aðeins um flugvöllinn. Nú ætlum ég að fara að reynda með þetta annað. Framfarafélagið hans Sigmundar, er þetta ekki fyrsta skrefið í klofningi Framsóknarflokksins? Þetta mætir endar, það mætir einn þingmaður úr Framsóknarflokknum, það mæta þarna, mætir Framsóknarmenn. Ég meina, er nokkuð annað í stöðunni og aðrir þingmenn eru mjög sérmaður og nokkur aðrir þingmenn eru afskaplega neikvæðir í garð þessa framtaks. Já, þetta er mjög áhugavert framtak og þetta er það sem ég átti við þegar ég kom með þessa óviðurkvæmilegu lýsingu borgarastyrjöld, þetta er ekki borgarastyrjöld, þetta er merkingu, en í pólitískri merkingu stjórnmálflokks er þetta vissulega borgarastyrjöld. Þarna ertu með helsta forystumann flokksins sem að sko vann gríðarlegan sigur 2013 og tapar þessum kostningum í fyrra og hann fer þessa leið. Stofnar þetta félag sem heitir reynda mjög athyglisverðu nafni, framfarafélagið og vísar til sko fremskrittsflokkana í Danmörku og í Noregi. Það kemur þingmaður og fyrrverandi þingmenn og margir framamenn í Framsóknarflokknum og þetta getur verið feikilega klókt hjá Sigmundi Davíð ef hann ætla sér aftur forystu. Hann getur bæði skorað Sigurð Inga á hólm á flokksþinginu. Já. Nú sigur hann að þá er þetta bara fín hugvita innan í flokknum. En tapan, þá er hann þarna komið með tilbúin með tæki sem er auðvelt að breyta úr félagi í flokk til þess að bjóða fram. Þannig að þarna er verið að stilla upp í einhvers konar pólitískt áhlaup, hvernig svo sem að því mun síðan framvinda og mér finnst þetta sko bara mjög spennandi að fylgjast með því hvernig þetta mun fara. En hann fær líka svo mikla athygli. Hann fær miklu meiri athygli heldur en formaðurinn. Það er einhvern veginn þannig að í kringum hann er bara svona einhver meiri ólga og kraftur. En það er náttúrulega svo sá framsökumæður sem er að fá mesta athygli þess dagana er Lilja Alfreðsdóttir. Og það var mjög athyglisvert að hún var að fjarvera hennar, sem ég veit ekki hvers vegna var. Hún er reyndar á fundi í Georgi og eitthvað svona og var bara sjálf að segja. En fjölmælendur fá ekki nóg á henni. Fjölmælendur fá ekki nóg á henni. Nei, hún er bara ókaflega frambærið. En er hún ekki bara framtíðarfóringin í flokknum? Getur við lorið það? Lítur þannig út núna. Þetta tiltæki Sigmundar að stofna sín eigin vettvang til þess að koma sínum hugmyndum á framfæri er litast virðist vera mjög mikið af hans skoðan á því að hann þurfi að leiða eitthvað. Þetta virðist vera tiltölulega sjálfhvert og kannski er þetta orðaleikur, framfara, fara fram, veit ekki. En það sem kannski svona vekur smá áhyggjur þetta er að hann stillir upp sko kerfinu sem vandamálunni. Kerfið hafði tekið ómikil völd frá stjórnmálamönnum sem er nokkurn veginn hann. Hann var sko hinn algeri stjórnmálamaður fyrir nokkrum mánuðum eða ári. Svo stillir hann upp fjölmiðlunum sem hluta af kerfinu og hann talar um sko samsæri stjórnmálamanna og svona hluti sem sko minna augljóslega á stjórnmál Donalds Trump. Nú er hann sjálfur að vara við því að eitthvað öfgaafl eins og í ætti Trump náði völdum. En hann virðist alltaf að nýta sér sko samskonar hugmyndafræði í stjórnmálum í því að koma sér á framfæri og Donald Trump að einhverju liti, auðvitað ekki jafn öfgavöld. Við sjáum til þess að ein af svona reglum einshelsta ráðgjafa Donald Trump, Roger Stone, er að það er betra að vera alræmdur heldur en að vera ekki umtalaðar. Aha. Þannig að þetta hefur átt sko vakið furðu hjá manni. Hvers vegna Sigmundur er að sko tromma upp oft með svona hálfgerðar samsæriskenningar og mjög sko bara og hann sér virðist sjá allt svona í línunum ég og hinir gegn mér og með mér. Hann er með vettvang til þess að koma sínum hugmyndum að fara í sem heitir Alþingi.
hann hefur ekki síðast byrjað atkvæði, hefur hann ekki mætt í atkvæðagreiðslu á þessu ári á Alþingi. Hann af 19 fundum í utanríkismálanefnd þar sem hann aðalmaður mætti hann 5 sinnum. Og þar af 4 sinnum of seint. Ef hann var í skóla þá var búið að reka hann. En hérna hann er með þennan vettvang. Þetta félag sýnist mér snúast hans þörf til að hafa völd. Fyrst og fremst. Bara eitt, Eiríkur, þú hefur nú fjallað popúlisma og þú varst að tala framsóknarflokkinn popúlisma hérna á tíma og það er nú kannski málum kannski segja að þær spár hafa ekki alveg ræst. Já, því var ekki meina spár. Nei, þú hélt fram að framsóknarmyndi geta farið þá leið. Ég hélt fram að framsóknarflokkurinn hafi tekið, gengið inn í mengi þjóðnins popúlíska stjórnmála á ákveðnu tímabili. Hann gerði það fyrir seinustu borgarstjórnarkosningar mjög skýrt og bara þú tekur ákveðin greiningatæki sem ég með, fræðileg greiningatæki og þú mátar orðræðu íslenska stjórnmálamanna inn í þau, þá kemur það einfaldlega, þá er niðurstaðan, það er ekkert mín skoðun, þá er niðurstaðan af þeirri rannsók svo að orðræða sumra frambjóðanda framsóknarflokksins og þingmanna og borgarfulltrúa hans hafi á ákveðnu tímabili verið innan þess mengis. Það er skilgreiningi flokkin hérna alfarið, hann hefur aðrar víddir, hann er ekki stofnaður sem þjóðis popúlísku flokkur, hann er ekki þjóðis popúlísku flokkur í dag, það heyrast minna þessar raddir, en niðurstaðan var einfallega þessi. Og ég hafði enga heimild til þess að þegja yfir þeim niðurstöðum þegar að þær lágu bara einfallega fyrir. Þannig að það var ekki ég sem var að setja neitt stimpil af flokkin, þetta var bara orðræða hans sjálf sem var svona á þessu tímabili. Við þetta, við mögum ekki gleyma því að framsóknarflokkurinn var við það að þurkast að ná ekki inn í borgarstjórn fyrir seinstu kosningar sem hann var ekki heldur fyrir, mældist langt undir þröskuldi. Það er ekki fyrir en að fer inn í þessa orðræðu gegn fyrst og fremst byggingu bænahús múslima í hérna Sóganýri sem að flokkurinn rýkur upp í fylgi, fyrir upp í 10% og nær 2 mönnum inn. Þannig að það er á því plattformi sem að hann nær þessum árangri. Ég hins vegar auðvitað þess að þú sagðir, þá spáði ég engu fyrir framtíðina. Ok, já. Ég held að varandi framfarafélag Sigmundar, að þá sé alveg klárt að hann er að búa til vettvang eins og þú segir. Og uppgjörið fer fram í janúar á næsta ári á flokksþingi. Og það er alveg rétt að núverandi formaður Sigurður Ingi Jónsson vann sína kosningu með lýðræðislegum hætti. En það sem ég held að margir framsóknarmenn hafi spurt sig, meðal annars á miðstjórnarfundi, ég heyri ég um daginn, það sem menn segja, og hvað svo? Það er að segja, af hverju bauði hann sig fram gegn Sigmundi og hefur ekki gert, ég meina, það hefur eigið lóskup, eins og þið segir, dagskrárvaldið, eða svolítið á Sigmundi, hann er að kynna hugmyndir, Lilja er að gera eitthvað, en það hefur farið mjög lítið fyrir Sigurð Inga, minna heldur menn áttu vona á meðan það, ef maður býður sig fram sem formaður, þá ætlar maður væntanlega að gera eitthvað, og svo koma kosningabarátta, þar sem að niðurstaðan var svo að hann var eini maðurinn sem fekk ekki umboð frá forsætunum til þess að reyna mynda ríkisstjórn, sem var mjög undarlegt sérstaklega í ljósa þess að hann var sitjandi forsætisráðherra og boltinn gekk nú á milli í svolítið tíma og hann hefur reynda lýst yfir að forsætin hafi gert með því mistök. Og ég held einfallega Sigmundur Davíð sem að næra fylla rúmlega stóran sal af fólki til þess að koma á pólitískan fund sem er bara frábært á laugardagsmorgni, það mættu fleiri gera það vegna þess að það er svolítið kallað eftir þessari pólitík. Það er meðalaldur nú í þessum hópi var nú frekar hár, held ég, svona. Þannig að það er eins neyð á samfélaginu. Jú, flott, ég ætla nú ekki að gera lítið úr einhverjum aldurshópi frekar en öðrum. Punkturinn er sá að flokkarnir hafa tilhneigingu til þess að mynda stefnuskráð fyrir kosningar. Búið til kosningaloforð. Þess á milli gerist nú ósköp lítið nema það er haldið landsfundir, þar sem öll er klastrað saman og afgreitt á stuttum tíma. Ég myndi gjarnan fagna því ef flokkarnir fara meira að búa til hugmyndir inn á kjörtímabilum, þróa langtíma stefnumótun, svolítið eins og Heiða var að kalla eftir í ákveðnum málum. Það held ég sé góð leið til þess að koma til betri pólitík. En mér samt svona mér áhugavert eins og hérna, að því að þessi ræða var greinlega, hún fór mikinn af það, en mér áhugavert það sem hann var að segja að þú veist, það væri einhvers konar svona það væri vont í sjálfu sér ef að niðurstaða næðist eitthvað 63-0, þú veist, að allir væru sammála eitthvað, þá væru komin á eitthvað vondan stað,
Og ég er bara, ég minnst þetta skrýtin hugmynd út frá því öðru sem hann var að tala, minnst þetta ekki passa saman, sko. Af því að, við skulum einhvern veginn líta þannig á, ef að þú færð ekki allt sem þú vilt í pólitík, að þá hafir einhvern veginn tapað og að niðurstaðan verði þá automatist eitthvað miðjumóð. En pólitík er bara þannig, þú veist alltaf að færa hluti eitthvað svona smá áfram og það er óheiðalegt samtal við kjósendur, finnst mér, að vera alltaf að tala eins og þú getir fengið allt sem þú vilt. Það samt bara, ef þú tekur bara eitt dæmi, af því að í, sko, ef þú ert alltaf að leita pólitískri samstöðu, þverpólitískri samstöðu, þá þarftu alltaf að gera ráð fyrir lægsta samnefnara. Þetta tala engin dæmis, meira mikilvæg samstöðunar heldur en Sigmundur Davíð, ef þú ætlar til dæmis að skipuleggja borgarsamfélag eins og Reykjavík núna, og ætlar að nota þverpólitískri samstöðu, þá myndir ekki fara þessa þéttingaleið sem þið eru að tala um, vegna þess að það engin samstaða hann. Mér langar að segja, byrja bara, eruð þið búin að fara í Costco? Að sjálfsögðu ég búin að fara í Costco, ég bandarískur ríkisborgari. Já, nei, ég ekki búin að fara í Costco, en hérna ég fagna því auðvitað, það komið svona verslun hér, þá kannski lækka líka verðið í verslunum sem eru nær mér, en mér róar enn og eiginlega fyrir að fara alla þessa leið eftir matur. Nei, ég ekki búin að fara, en ég ætla sannarlega að fara og ég bara fagna því að þetta sé komið og ég heyri það að fólk mjög ánægt og ég held að menn hafi vanmetið Costco. Ef að haldið þetta yrði svona eins og stórt vöruhús eins og IKEA sem fólk væri kannski fimm sinnum ári. En miðað við það að ef við erum með mjög ódýra matvöru í miklum gæðum eins og ávöxt og grænmeti og annað, þá fer fólk oftar. Miklu oftar og það er mikil tíðindi fyrir það. Þú hafðir áhyggjur af þessum út frá skipulagi vöru. Þetta er náttúrulega svona vöru hérna húsa matvöruverslun sem selur í magnstærðum í raunin eins og til þín eins og sérst verslun í nokkurn veginn. Er náttúrulega líkleg til þess að leiða til þess að fólk kaupi meira, það er það sem þetta fyrirtæki gengur út á og þetta er ameríst stórt fyrirtæki. Þetta er ameríst útkvarfa og merka. Þetta gengur bara út á það að koma út sem mestu og algengast í viðskiptunum í þessari verslun í Bandaríkjunum er tekjuhátt fólk. Hérna er þetta einhverja sérastæðar sem að við erum með rosalega hátt vöruverð og höfum verið með það og þessi verslun sko kemur inn sem einhvers konar bjargvættur. En ég held að sko... Hún sýnir þetta ekki hvað vöruverðið hefur verið hátt hérna og vörugæðin hafa verið lítil í raun. Það er annars búin að slær mann að gæðin þarna áhrif morgulut eru miklu meiri en við. Þegar við búin að fagna þá held ég að þurfum aðeins að horfa til þess sko hvað svona kolossalismi í neyslu getur leitt af sér og leiðir af sér. Við erum með mjög stórt vistspor Íslendingar. Ok, gleymum því, gleymum hugsjónunum. En horfum bara til þess að sko, heilsu þjóðarinnar hrakar með ofneyslu. Þetta sko, setup, þessi ameríska bílaborg sem Costco fellur inn í, er óhagstætt. En bendir ekki vinsældirnar og hvernig henni tekið til þess að þið séu að vanmeta það að Íslendingum finnst bara fínt að geta farið á bíl í búðinu sína vestað vel inn og allir ekki taka strætó í alla hluti en þetta er ekki, sko, líf er bara ekki svona svartkvít bara alveg eins og ég hjóla í vinnunum mín og bíl í miðbænum, þá finnst mér líka mjög áhugavert að fara í Costco og skoða það sem er í gangi þar, þú veist en þetta þarf allt saman að fara saman og þetta fara að þróast í ykkur átt og við megum ekki bara leifa því að flæða eitthvað. En það væri alltaf ótrúlega óskandi ef þetta væri leiti til betra verðs og betri gæða í öðrum verðs. Það hlýtur að gera það. Costco er kaupfélag og það er í rauninni eigu allra sem eru þetta með aðild og í því felst ágóði fyrirtækisins. Og hérna, ef þú ætlar að fara í samkeppni við Costco þá verður þú að auka gæðin og lækka verðið og það er til að hagsbóta fyrir almenning. En það sem þetta felur í sér, við erum með sko bangsa þarna sem er stærri heldur en Jóhann Svartdælingur, hann er 236 á hæð og að sagt Facebook-hópnum kaup í Costco er hann á uppseldu núna. Þeir eru með Toblerón sem er 4,5 kíló og það tekur í 12 daga að brenna þessu Toblerón í. Og þetta er það sem þessi verslun gengur út af stóru hluta, en svo er það hitt að Íslendingar eiga núna aðganga að kannski þeim sem hendar, þeir sem eru með stóra fjölskyldusögis hafa núna aðganga að tiltölulega mikil gæðavöru í miklu magni. Lífrænni græmmeti og í stórum pakningum. Heyrðu, þakka ykkur kærlega fyrir gaman að vera með ykkur hérna. Ég fæ Jón Gunnarsson samgöngur á þeirra hérna, ég setti rétt á eftir.